Andrzej Henryk Mielczarek. Nic się nie zdarzyło. Co nam zostało z tych kilku spacerów krótkich, niespodzianych spotkań na ulicy i rozmów o niczym, o życiu? Gorzki aromat i zapach zaparzonej herbaty, kilka wierszy przeczytanych wspólnie półgłosem, milknących rozstaniem kroków po schodach, zapach fiołków w wazonie i nieśmiały dotyk ręki, czekanie na dzwonek telefonu, nie ciągnącą się niecierpliwość i oczekiwanie w ciszy. Wesna Parun. Balkon. Dwie igły przypięte do zasłony przedłużają noc. Nad rzeką płynącą naprzeciw ścieżki jakieś małe światło pojawiło się w głębi ogrodu. Czy to miłość chodzi bosa po mokrych kwiatach? Kiedyś nasze ręce razem szukały ciemności, a oczy pieściły ucichające przelotnie wiatr. Gdy staliśmy w trawie tak blisko fal, teraz wieczór jest sam na rozstajach. W osamotnionych oczach odbija się pustka. Tylko wiatr pędzi zimową drogą. Dwie igły przypięte do zasłony przedłużają noc. Maria Ewa Syska. Twój szept. Twój szept przerywa serca ciszę, okrywa ciało dreszczem. Przywraca oczom blask, tkliwością koi zmysły, czule pieści. Szept jest muzyką duszy, której zagłuszyć nic nie jest w stanie. Szeptem do mnie mów, kochanie. Ernest Bryl. Ballada o łące. Przez noc z dziewczyną szedłem, jak przez łąkę, i tacy sobie byliśmy wzajemni, że wokół się czyniło ciszej, miękcej, ciemniej, jakbyśmy byli utulani w pąku. Nagle ona krzyknęła całym ciepłym ciałem, zatrzepotała niby ptak skrzydłami. Noc otworzyła swe płatki nad nami. Dziewczyna uleciała, za nią ja leciałem. Teraz leżymy
troszeczkę zdyszani, ale myślący już o locie nowym. Noc nam pulsuje cicho pod plecami, zapachem potu trawy, lewady miodowej. Krzysztof Gąsiorowski. Jeszcze widzę twoje oczy. Rosną w moim ogrodzie. Zobaczyłem pośród płatków tonie fiołek. Jeszcze słyszę włosy twoje. Wieją w moim ogrodzie. Usłyszałem cień, gdy szeptał poprzez powiew. Rozpoznaję twoje dłonie, świecą w moim ogrodzie. Wyróżniłem wśród płomieni jasny dotyk. Wołam do siebie, słyszysz? Ciebie śpiewam w ogrodzie i wargi moje ciebie tańczą i tańczy ciebie moja krew. Tańczysz, tańczysz, a nie nadchodzisz. Czy nikt nigdy nie powraca do ogrodu? Jan Przyboś. Z tomiku Noc miłosna. Do ciebie o mnie. Zapatrzony, że samymi rzęsami zmiótłbym śnieg z twojej ścieżki, chwytam w zachwyt ruch twój i gubię krokiem tak zalotnie lekkim, jakbyś wiodła ptaszka na promieniu. Szłaś przede mną, przed sobą, przed wszystkim. Poderwany spod nóg przez wróble, twój cień w krzewie się zazielenił. Pojaśniał w drobne listki, i zniknęłaś w swoim śpiewie, zamilkłyśmy. Ale odtąd zasłuchany, gdy pytam o mnie, od rośliny do słowa, każdy pąk się wyraża kwieciście, świat rozkwita nagle, naglej. Ogromniej we wszechświat. Gałąź wiśniowa przewinęła się do kwiatów od liści zwinniej, niż wiewiórka zdążyłaby się domyślić. Tadeusz Gajcy. Nad ranem, od mego serca do twego, droga jak listek długa, a przecież budzi nas echo, grając w nas, jak kukułka ciebie o słowo za późno.
mnie o pół nuty za wcześnie, więc w twarz ci patrząc, jak w lustro, podwojony sam sobie jestem. Wiewiórczy ogień mnie znaczył i kropla żelaza lecąc, krzyżyk nad czołem jak dzwonek wieszała, albo jak pieczęć, abym dotknięty ogniem dłonie zaciskał obie, jedną o młodość za późno, druga za wcześnie o wieczność. I obłok, co się zatrzymał we mnie jak w sennej rzece, albo w wieczornej roślinie ciemność łagodną wszędzie, abym jak ryba świecąc w powietrzu błądził i ustom słowo dla ciebie zbyt wcześnie podawał albo za późno. Od mego ciała do twego droga jak rzeka prosta, lecz ciągle dzieli nas echo w sercu podwójnym i głosach, bo dym, co niebo przybliżył, jak kogut nad snem moim pieje o żałość twoją za późno, za wcześnie o moją nadzieję. Stanisław Grochowiak. Pocałunek krajobraz. Błądziłem lasem twoich włosów, zioła, i płacz odkryłem, i schodziłem niżej na białe śniegi zimowego czoła, gdzie płacz już umilkł, a był cień lichtarzy. Potem zwiedzałem pamiątki twej twarzy, coraz to bliżej i coraz to bliżej, ust twoich dobrych uśpionego sioła. W nim co się zdarzy, raz tylko się zdarzy. I wszedłem w sioło, a była pogoda pod całym niebem twego podniebienia, gdzieś w cichym kątku umierała młoda wstydliwość sielska w zapachu tymianku. Nagle wróciłem i stałem na ganku, patrząc, jak wokół krajobraz się zmienia, jak wschodzi pierwsza gałąź bzu w ogrodach i gna się rzęsy pod rosą poranku.